Пу чайғызын айас теелбек ӧмезі Сочиде ирткен чоннар аразындағы марығдаң чиңістең айланды. Анда олғаннарның паза чииттернің олимп чайаачызында «Таланттар салюты» проект хоостыра марығ полған. Пістіңнер ікі теелбек турғысханнар: «Тигір хуры» паза «Чазы чалбахта». Пу теелбекті олар анда суурып алғаннар, піске дее мында аны пӱкӱлезінең кӧріп алар оңдай пар. Минің паламның ады Боргоякова Маша. Піс уже читінҷі чыл чӧр парис «Айас» группазар. Фаина Ивановна Киштеева руководитель пістің полча. Пар килгебіс піс Сочизер, международный фестивальға, алыбысхабыс пастағы орын. Пісті жюри мағат уғаа пӧзік паалаан. Таныхтаан, что пістің танец классический, палалар уғаа мағат тудынғаннар, орта тудынғаннар. И сценада андағ ниме мағат кӧрінче. Прайзының иң мағат кӧрінген. Гала-концерт уже пір ипчі, орыс ипчі, пістің алнында одырған ол. Пістің музыканы ис салып, одыра танцевать полысхан, анаң чӱгірген сценаға, пістің палаларды суурарға фотоаппаратха. Ортымах частығ олғаннарның ӧмезі «Чон теелбегі» номинацияда пастағы орынға турысхан. Оларның классика теелбегінең пӧзік синде айғасчатханнарын пір ле хати таныхтабааннар. Іди «Айас» ӧме ікі аарластығ пічік паза кубок читіргеннер. Амды Ағбандағы чайаачы ӧменің олғаннары пӱӱл кӱскӱде Санкт-Петербургта иртер фестивальның суперфиналына таллағ иртібістілер. Че андар читіп алары ікінҷілестіг полча. Сочизер дее чорыхха сығарға іҷе-пабалар ахча тапханнар. Минің пу ансамбльға пархаҷам чӧрче, ол аның ады Боргоякова Ира. Ол Фаина Ивановназар уғаа хынып чӧрче. Ӱгренче, ікі класс тоосхан, а маң чох таа полза, иирде кӱн узай андар, иртен иир кӱн узай маңзырапчабыс андар. Пу улуғ чорыхха чӧргенде прай іҷе-пабаларның кӱзінең чӧргеннер. Пірее киліскен полза, спонсорлар табылған полза, уғаа чахсы поларҷых. А піди пос кӱзінең парчатхан, кӱстеніп, Фаина Ивановнаны чахсы паалап, аның чооғын истіп, анаң хада пірге тоғынып, уғаа чахсы чӧр килгеннер, пастағы орынға турысханнар. «Айас» ӧменің устағҷызы, Хакас Республиканың культуразының саблығ тоғынҷызы Фаина Киштеева чиит теелбекчілернің іҷе-пабаларына улуғ алғызын читірче. Сценаа сығар сіліг кип-азах тігерге паза чорыхтарға чӧрерге іҷе-пабалар ӧӧнінде полысчалар. Оларның полызии сылтаанда «Айасты» пасха хазналарда даа пілчелер. Пу студия чоннар аразындағы аймах марығларның чиңісчізі полча. Пӱӱл Сочиде пазох постың пӧзік узын кӧзіт пиргеннер. Ол «Тигір хуры» теелбекті чахсы кӧрче. Пу паза пасха теелбектерні піс «Айас» ӧменің сан-пирістіг ойынында суурып алғабыс. Анда олғаннар пу чылларға ниме ӱгреніп алғаннарын кӧзіткеннер. «Кӱн палалары», «Турнаҷахтар», «Салғах», «Хакас кӧклеҷектер» паза пасха даа пірсі-пірсінең ачыстығ теелбектерні ӧкер кип-азахтығ, ніске пиліг оолах-хызыҷахтар толдыр турғаннар. «Айас» ӧмезер палалар 4 частаң пасти постаң полғанҷа чӧрчелер. 1995 чылда Ағбанда хакас олғаннарның иң пастағы теелбек студиязы тӧстелгенде, пастап 10-ҷа ла хызыҷах чӧрҷең полтыр. Сағамғы туста пеер 60 олған чӧрче. Мынҷа теелбекчіні пір кізее апарарға сидік, аннаңар хоза хореограф алғаннар. Пастап Анастасия Быдышева 5 чыл тоғынған. Ол палаларнаң хада кӧп наа теелбектер турғысхан. Кӧзідімге, пу хакас кӧклӧҷіктерні. Пӱӱл студиязар наа хореограф килген. Радж Мандаржапов ідӧк наа оңдайлар кирче. Классика хоза джаз чолын тиліт парчалар. «Айас» студия тӧстелгеннең сығара мында хакас чонның теелбектерін турғысчалар. Олар кӧрігҷілернің кӧңнін аптап алғаннар. Палалар даа оларны хынып толдырчалар. Сағамғы туста ідӧк хакас теелбектері ӧменің ӧзені полча. Оларға улуғ хайығ салылча. Сағам мындағы теелбекчілер, улуғлары даа, кічіглері дее, пасха чоннарның теелбектерін толдырчалар. Аймах чоннарның кӧглері паза теелбек оңдайлары пасхалалча нооза. Аннаңар анзы палаларның устарын ӧскірерге, алғыдарға полысча. Чоннарның кӧглері паза телбек оңдайлары пасхалалча нооза. Аннаңар анзы палаларның устарын ӧскірерге, алғыдарға полысча. Сағамғы тусха килістіре телбектер парох. Хайди кӧрчебіс, «Аяс» студия прай саринаң алғым тиліпче. Пір ле чолҷа парарға палаларға хынығ нимес, тіпче устағҷы. Аннаңар кӧп чоллар таллапчабыс. Let me talk to 'em. Let me talk to 'em. Let it rain. Let me talk to 'em. Come on. 1995 чылдаң сығара «Аяс» студия улуғ тиліпчеткен ӧме ӧс парған. Сағам ол ӱс пӧлікке чарылча. Улуғ группа пылтыр Кемеровода ирткен культура палғалыстары чоннар аразындағы марығда пастағы орынға турысхан. Пӱӱл ортымах частығларның пӧзік чидіг. Амды пу ынағ ӧме студия тӧстелгеннең 20 чыл толарына тимненче.